Kalati ónyólá ɓona éɓɛɛ, ɓona éɓɛɛ epasi á ɓosó. Lóba á ɓɔ́lɛ́nɔ̄ kwálisanɛ ɓatetɛ́ ó póndá kwaŋ toŋgoya na ɓatɔpedi ɓá mudî ó jǐta lá ɓeɓé na nyay na nyay á ka. A timbí kwálisanɛ bisɔ́ ó mîn mínyá mí súkán toŋgoya na muna nyéná á tésɛ́nɔ̄ musaŋgweda mambo mɛ́sɛ̄ nyéná toŋgoya na mɔ́ pɛ́ ndé á wekínɔ̄ wásē. Mɔ́ ndé e mú sɔnji má ɓosáŋgi ɓáō na ɓowán ɓá ɓɛ́ láō. A sí wɛlɛ pɛ́ mambo mɛ́sɛ̄ na eyala ŋgínya áō. Ní póndá á ɓɔ́lɛ́nɔ̄ sáŋgisɛ myǒmé másû. A timbí ja ó jǐta lá môm lá nyá asán mú mɔ́ny. A pěti ó mɔ́ny á aŋgɛl, kaná dí na léná á saŋgónɔ̄ já sámnɔ̄ búka lábū. Eɓánjá njíka aŋgɛl á kwáláanɔ́ ŋgedi pɔ́ ná, Wa ndé we mǔnam, wɛ́ŋgɛ̄ ndé náyáinɔ́ wá e. Naná, Mbá na maɓɛ́nɔ́ sáŋgó, mɔ́ pɛ́ a maɓɛ́mbá múna e. Nde ní póndá á mbá wánanɔ́ pɛ́tɛ́ múna á ɓosó ó mundi má wásē, a makwálá ná, Aŋgɛl a lóba yɛ́sɛ̄ yaŋgámɛ́ njówɛɛ́ mɔ́. Onyólá aŋgɛl a makwálá ná, A maɓolánɛ́ ŋgɔ̌ ka aŋgɛl áō, ní sɔnji má wéá pɛ́ ka ɓaɓoledi ɓáō. Nde ónyólá muna mɔ́ ná, Bejedí ɓɔ́ŋgɔ̄ a lóba, bebóki bebé ɓɛ́sɛ̄. Etúmbá jania lɔ́ŋgɔ̄ ye ndé etúmbá tɛ́mɛ lá sim. O tá ó tɔ́ŋdɔ́ muká mú tɛ́m, o síŋgɛ́ ɓoɓé. Ónyólá níka lóba lɔ́ŋgɔ̄ ɔ́kísɛ wá jɔ́kí lá munyɛ́ŋgɛ. Búka eyóŋgáŋgɔ̄ yá ɓato, a lóba. Naná, A sáŋgó nátɛna koɓá na ŋgíndi wá obóki wásē. Mɔ́ny pɛ́ ye ndé ebolá mǎ mɔ́ŋgɔ̄. Ɓá mɛndɛ́ túmba ndé wá o matíŋgámɛ́. Ɓaɓɔ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓá mɛndɛ́ dúna ka mbɔ́tí, o mɛndɛ́ wúlɛlɛ ɓaɓɔ́ ka lóki, na ɓaɓɔ́ ɓá wíŋgisanɛ. Ndé wá wendé mulémlém, mbú mɔ́ŋgɔ̄ mí sí ɓɛ̂n sú. Njíka aŋgɛl á kwáláanɔ́ ŋgedi pɔ́ ná, Jaja lam lá môm, nátɛɛ ná timisɛ ɓasíŋgedi ɓɔ́ŋgɔ̄ elóndá mataŋgá mɔ́ŋgɔ̄ e. Yɛ́sɛ̄ í tití ndé midí mí ɓáɓoleyɛɛ́ míná mí lómá ɓɛ́ ó ɓoleya ɓá ɓéná ɓá mɛ́ndɛ̄ saŋgwɛɛ́ joŋgisɛ é. Ɓona éɓɛɛ, ɓepasi ɓé ɓā. Ónyólá níka jaŋgámɛ̂n ɓeŋga jǎlia mambo méná dí seŋgínɔ̄, ná di sí yá ɓɛ́ dí ɓambá ɓɛ́ etûmb na mɔ́. Eɓánjá ye tɛ́ ná eyala yé ná aŋgɛl í kwálinɔ́ é tá ŋgínya, ka yé ná ebúlá na mayaŋako tɛ́ ɓá tá ɓá kusá ɓekɔ́kísédí ɓé tɛ́ŋgɛ́n. Nɛ́ ni bisɔ́ ɓona éɓɛɛ, ɓepasi ɓé lálo. Ónyólá nika á ɓona sáŋgó ɓá ɓosáŋgí, biyɔ́ ɓéná lóɓɛ́ ɗoŋgo ó ɓeɓéledi ɓá mɔ́ny. Ombwányá mulólómá na prisi díndɛ́nɛ dí mapúsɛlɛnɔ́, Yesu, nyéná nú tá jemia na nú nú tésɛ́ mɔ́, ka na Móse pɛ́ á tánɔ̄ jemia ó ndáɓo áō nyɛ́sɛ̄. Nde mɔ́ a kusí ɓosáŋgí bóndɛ́nɛ buka Móse, ka ná muloŋɛ ndáɓo á ɓɛ̂nnɔ́ edúɓɛ́ buka ndáɓo. Eɓánjá ndáɓo tɛ́ e lóŋgáɓɛ̀ ndé na moto, nde nú núlóŋgí mambo mɛ́sɛ̄ e ndé lóba. Móse a tá ndé jemia ó ndáɓo áō nyɛ́sɛ̄ ka muɓoledi, ná á ɓole mbóŋ ónyólá njé é mɛ́ndɛ́ láŋgwa ɓɛ́. Nde Klísu a tá ndé jemia ka múna ó mɔ́ny á ndáɓo áō. Bisɔ́ ndé jé ndáɓo áō, yé tɛ́ ná nátɛna ó sú jǎlɛ́ di dipitá ná káŋ, lé ná lé mbáká sú na jǎsɛsɛɛ lá sú. Ónyólá níka, kanɛ́ mudí mú sáŋgí mú tɔpínɔ̄. Wɛ́ŋgɛ̄ lo segí tɛ́ dóhi láō, lo séŋsé miléma mányu, kana lo tánɔ̄ miléma má njoŋgi, ó púnyá ɓákekisɛ ó eyáŋ. Wúma basáŋgó bányu ɓá tánɔ̄ ɓá keká mbá, ɓá kekisɛ mbá. Tɔ ná ɓá tánɔ̄ ɓɛ́nɛ́ ɓeboló ɓâm etúmá mwánɛ́ mwá mbú. Ónyólá níka na tá na liŋgánɛ́ ní nyɔ́ŋɔ́nɔ, ná kwála ná, ɓá pambelanɛ miléma póndá yɛ́sɛ̄. Ɓá sí tá ɓá bíá maŋgeá mám. Óníka na kán sɔŋgɔ ó maliŋgá mám ná, ɓá sí mɛndɛ́ jíŋgia ó wumusɛ lâm toŋ. Á ɓóná tê, aŋgámɛ́nɛ́ ná tɔ mɔɔ́ nyá nyǔ a sí ɓɛ́nɛ́ muléma má ɓoɓé má mayaŋakoo Ó pa wɛ na lóba lá longɛ. Ndé ó manɛlɛ ndé búnyɛ tɛ́, etum tɛ́ wɛ́ŋgɛ̄ é díánɔ́ ná tɔ mɔɔ́ nyá nyǔ a sénsá ɓɛ́ na malemsan má boɓé. Eɓánjá ditimbí ɓaɓɛ́nɛ́ ɗoŋgo na Kristo, ye tɛ́ ná djáledi mbákásu nyá ɓosó ná káŋ ná tɛ na ósu. Etum e makwála ɓɛ nɔ́ ná: Wɛ́ŋgɛ̄ losengí tɛ́ dóhi láō, loséŋsé milémá mányū, ka ná ó póndá lótánɔ́ milémá má njoŋgi. Ɓanjá ɓá tá milémá má njoŋgi ní póndá ɓá seŋgí nɔ́ e. Sé tɔ ɓân ɓɛ́sɛ̄ ɓé ná Móse a búsá nɔ́ Egíptó é. Ɓanjá á tá nɔ́ aliŋgánɛ́ etum má mwǎnɛ́ mwá mbú e. Sé tɔ ɓá ɓé náh ɓá tá ɓá ɓolá ɓoɓé ɓé ná mbimba mábú mí naŋgá ó eyáŋ e. Ɓanjá á kanɛ́ dinɔ́ sɔŋgɔ ná ɓá sí mɛndɛ́ jǐŋgia ó wúmsɛ láō. Sé tɔ ɓá ɓé náh ɓá sí taa ɓá seŋganɛ é. Di mɛ́nɛ́ sɔ́ ná ónyólá mayaŋ-a-ko bona é bɛɛ ɓepasi ɓé nɛi. Digbé sɔ́ ɓɔ́ŋgɔ́ ná tɔ mɔɔ́ nyá nyǔ a sɛ́nɛ́nɛ́ píáná a día ó mbúsa. Kana dikakí lá jǐŋgia ó wúmsɛ láō dí ɓé dinɔ́. Eɓánjá bisɔ́ pɛ́ dikusí ndé myaŋgó má bwǎm̀ kaná ɓaɓɔ́. Ndé eya lá ɓeláŋgwedí é sí ta ɓaɓɔ́ musɛ́ŋ. Eɓánjá ɓá ɓé náh ɓá tá ɓá seŋgá mɔ́, ɓá sí kasí mɔ́ toŋgoya na dúɓɛ. Eɓánjá bisɔ́ ɓé náh didúɓɛ́ di míŋgíá ó wúmsɛ, kaná á kwáli nɔ́ ná: Oníka na káŋ sɔŋgɔ ó maliŋgá mâm na ɓá sí mɛndɛ́ jíŋgia ó wúmsɛ lâm tóm. Nde ɓeɓoló ɓáō ɓé tá ɓé máɗoma ná tɛ́ ná ó ɓókabɛ lá wásē. Eɓánjá a kwáli ó wúma yewɔ́ ónyólá búnyá bólóndɛ́ samba ná: Na lóba á wúmsɛ ó búnyá bólóndɛ́ samba ónyólá ɓeɓoló ɓáō ɓɛ́sɛ̄. Nde ó wân mɔ́ ná: Ɓá sí mɛndɛ́ jíŋgia ó wúmsɛ lâm tóm. Kana ye nɔ́ sɔ́ ná ɗoŋgo ɓá mɛndɛ́ jǐŋgia ótên. Nde ɓá ɓé náh ɓá sɛ́lɛ́ kusɛ́ myaŋgó má bwǎm̀, ɓá siŋgé ónyólá mayaŋ-a-ko. Níka sɔ́ ndé á tésɛ́ nɔ́ pɛ́tɛ́ búnyá ó mbúsá nika etum má póndá toŋgoya na mudumbu má David ná wɛ́ŋgɛ̄, kaná é wú nɔ́ kwála ɓɛ ná: Wɛ́ŋgɛ̄ loseŋgí tɛ́ dóhi láō, loséŋsé milémá mányū. Yosua íŋgánɛ tɛ́ ɓaɓɔ́ ó wúmsɛ. Kɛ lóba a sí wusa pɛ́ kwálea ónyólá búnyá bó pɛ́pɛ́ ó mbúsá níka. Ónyólá níka, wúmsɛ dí ɓédi dí nɛŋgɛ́ ɓɛ́lɛ ɓona lóba. Eɓánjá nú niŋgédí ó wúmsɛ lá lóba, mɔ́ pɛ́ a mawúmsɛ́ ónyólá ɓeɓoló ɓáō. Kaná lóba á wúmsɛ nɔ́ ónyólá ɓáō. Jɛ́mbɛ sɔ́ ó jǐŋgia ó díwúmsɛ, ná tɔ moto a sí kɔ́ ka póndá mlemle meyembla na mayaŋ-a-ko. Eɓánjá eyala lóba ye loŋgɛ́ na ŋgínya, e wóli búka tɔ njíka pɔ́ á myosó míba. E masɔ́lɔ́ ná tɛ yá ɓá muléma na mudí, moŋgeya na misɔ́ŋgɔ má bewesé. Ye pɛ́ mukáisɛ da mɔŋgɛlɛ na myano má muléma. Ewekedi tɛ wɔ́ e sí wutam ó ɓosó ɓáō. Mambo mɛ́sɛ̄ mé musámba má telam pɛ́ ó mísɔ má núnyé ná dyáŋgámɛ́n nɔ́ ɓola ɓoláŋgí. Kana dí ɓɛ̂n nɔ́ sɔ́ Yesu mú ná lóba ka prisi ní ndɛ́nɛ nyá asám. Nyé ná ní tómbi ó mɔ́ny ɛ́sɛ̄. E sɛ́lɛ́ bisɔ́ dí tiŋgamɛ na njé dí mapúsɛlɛ nɔ́. Eɓánjá di sí ɓɛ̂n prisi ní ndɛ́nɛ nyé ná dí sí mawɛlɛɛ́ ɓwɛ́ bisɔ́ sese ónyólá ɓɔɓɔ lá su. Nde nyé ná dí kekisá ɓɛ́ ka bisɔ́ ó mambo mɛ́sɛ̄, ndé é sí ɓɛ́ ɓola ɓoɓé. Di sí seye sɔ́ na ɓokénjú ó ɓejedí ɓá ndedí, ná dí bwéya ɓɛlɛ ndedí, dí kuse pɛ́ bwǎm̀ ka jǒŋgwanɛ bona é bɛɛ ɓepasi ɓétánu. Eɓánjá prisi ní ndɛ́nɛ tɛ́, nyé ná ní pɔsɔ́ ɓɛ́ ó téte na ɓato. E sí tê sɛ́ ɓɛ ndé ónyólá ɓwǎm̀ ɓá ɓato ó ɓolia ó ɓosó ɓá lóba, ná é ɓole mabeya má ɗá na má mayá ónyólá myō ɓé. A tití ná á ɓɛ́ ɓwambí ónyólá ɓá sí sɔ́ntán na ɓá pambílán, kana mɔ́mɛ́nɛ́ pɛ́ é nɔ̄ nú ɓɔbí. Ó njɔma níka ndé áŋgámɛ́n nɔ́ ɓola mabeya mé búlá, ónyólá ó mɔ́mɛ́nɛ́ na ónyólá tumba pɛ́. Nde moto a sí madumbá ye dúɓé, a mabélá ɓɛ́ dé na lóba ka Aarɔn. Tɔ Kristo pɛ́ a sí dumbi edúɓá ɓɛ́ lá prisi ní ndɛ́nɛ, Nde akusáa ndé mɔ́ nú núkwálá mɔ́ ná. Wa ndé we múnâm wɛ́ŋgɛ ndé náyáynɔ́ wá. Kana á kwálinɔ́ pɛ́ wúma ípɛ́pɛ̄ ná: We ndé prisi pɔkɔ-pɔkɔ ka púndá nyay ya Melkisedɛk. Omínya máō má ɓɛɛ́ lá moto eyobo. Ata a wáná biká na besɔ́sɔ́médí na muséá múndɛ́nɛ na mísɔdi ó ɓosó ɓá núu nyéná nú mawɛlɛ́ suŋgɛɛ́ mɔ́ ó kwédí. Nde besɔ́sɔ́médí báō ɓé tá ɓé kasáɓɛ́ onyó lá bwá láō lá lóba ɓɔŋgɔ. Tɔ ná á tánɔ́ múna, a tá ó kóá seŋganɛ ó njé á takínɔ́. Ndé á tibísáɓɛnɔ́ ná kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́, na mɔ́ á timbá muwánéɛ́ ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ɓá maseŋganɛ́ mɔ́ joŋgisɛ lá bwindeya. Kana á ɓéláɓɛnɔ́ na lóba, ná prisi ní ndɛ́nɛ ka póndá nyay ya Mɛkisedɛk. Diwusáa ɓɛ́nɛ jǐta ó kwála ónyólá áō. Ndé yé gbambí ó téleɛ mɔ́, eɓánjá binyɔ́ le munyɔ́ŋgɔ ó sɔ́ŋtanɛ. Binyɔ́ ɓéná lotá láŋgámɛ́nɛ́ ɓɛ́ ɓaléedi ɓɛ̌y-ɓɛy. E mapúláná lóléa ɓɛ̀ pɛ́tɛ́ ɓelédí ɓá ɓosó ɓá byala ɓá lóba. Lotimbí nyay nyéná e mapúlá ndé binyɔ́ manyɔ́ŋgɔ sé tɔ ɗá lá mbálɛ. Nde moto nyéná nú díá ndé a manyɔ́ŋgɔ, a tití ná á sɔ́ŋtánɛ́ ɓelédí ɓá tɛ́mɛ lá sim. Eɓánjá e ndé ŋwɛ̃ŋgɛ́ mwá múna. Nde ɗá lá mbálɛ lé ndé ónyólá ɓato ɓá kokí ɓená ónyólá kɔlɔŋgɔnɛ ɓá ŋgwɛ́lɛ́ dibíɛ́ lábū ɓona é bɛɛ ɓepasi mutóɓá. Ónyólá níka, jésɛlɛ mambo má ɓosó má ɓelédí ɓá Kristo. Disíseyɔ́ ó ɓosó ó mambo má asám, é sí ɓɛ́ ɓóka pɛ́tɛ́ eyotá jesɛlɛ lá ɓeɓoló ɓá kwédí, na yá dúɓɛ lá lóba. Yá ɓelédí ɓá dubisɛ na yá nɛŋgɛlɛ lá maá. Yá ɓepumbwédí ɓá kwédí na yá ɓekáísédí ɓá bwindeya. Níka ndé dí ɓápúlanɔ́ ɓola kɛ́ lóba e médi. Eɓánjá yé lambo léná dí sí māwɛlɛɛ́ ɓola nɛ́, ná ɓá ɓéná ɓá paísáɓɛ́ ŋgedi pɔ́, ɓéná ɓá kekí jabia lá mɔ́ny, ɓéná ɓá kusí mudí musáŋgí, ɓéná ɓá kekí eyala lóba yá bwâm, na ŋgínya nínɛ́ wásē ní mɛ́ndɛ́ pɔ̌. Ndé ɓá timbá ó mbúsa, ɓá wánáɓɛ́ pɛ́tɛ́ ó játɛlɛɛ́ lá pényá, kaná ɓá ɓomɛ́lɛnɔ́ múná lóba ó mbásá ó manyóló mábū mɔ́mɛ́nɛ́. Ɓá timbísɛ́ mɔ́ yómá ɓosámbo. Eɓánjá minyáŋgádú méná mí nyɔ́di mbúwa. Nyéná ndí yɔkí yɔ́lɛɛ́ mɔ́ mí yái tɛ́ maɗá má ɓwǎm̀. Onyólá ɓá ɓéná ónyólá bú ndé mí sáɓɛ́nɔ̄, mí maɓɛ́nɛ́ ɗoŋgo ó ɓonam ɓá lóba. Ndé mí yái tɛ́ ŋgɛ́ŋgɛ́lɛ́ na mitóŋgeya mí maláŋgáɓɛ́ ndé ka tě tá lambo. Mí lɛ́lɛ́mɛ́ pɛ́ ó lówa ɓɛ, só láō dí maɓɛ́ ndé día lá wéá. Ndé a ɓándóló, di bi tɛ́ mambo má ɓwǎm̀ ónyólá nyú, méná má mawánɛɛ́ joŋgisɛ, tɔ ná dí makwálanɔ́ níka. Eɓánjá lóba a tití nú sí tɛ́m ná sim, ó dímbia eɓolá nyú na ndólá nyuu nyéná lo lyélɛnɔ́ ónyólá díná láō. Kana ló tánɔ́ ló ɓoléá ɓasáŋgedi, lo díánɔ́ pɛ́ lo ɓaɓoléá ɓaɓɔ́. Nde di mapúláná mɔ̌ nyányū tɛ́, a lyɛ̂lɛ mulemle mwá kɔ́di ó kóɓɛ dipitá dilóndí nátɛna ó su. Ná lo sí ɓɛ́ swa lúké, ló ɓɛ́ ndɛ́ ɓemblánɛ́ ɓá ɓéná ónyólá jɛ́mea na welisanɛ ɓá masaŋgwá makakí. Eɓánjá ník póndá lóba á ɓolínɔ́ Abraham dikakí, a tá á kaná mɔ́mɛ́nɛ́ sɔŋgɔ, kaná á sí tanɔ́ á ɓɛ́nɛ́ nú pɛ́pɛ̄ nyá asám búka mɔ́ ó kana mɔ́ sɔŋgɔ, mɔ́ ná: Na mbálɛ na me ndé namsɛ wá na tondisɛ wá. Nde kaná á tánɔ́ eŋgɛ́lɛ́ na títímbɛ́, a tá á tombwánɛ́ dikakí. Eɓánjá ɓato ɓá makaná ndé nú nyá asám búka ɓaɓɔ́ sɔŋgɔ. Sɔŋgɔ ndé nyé ɓaɓɔ́ ɓeɓámsédí ɓé ɓá ɗomsɛ́ myambo mɛ́ɛ́sɛ́ ó téte na bú. Níka ndé lóba pɛ́, ndí póndá tánɔ́ á púlá lyɛ́lɛ ɓasaŋgwɛ́ dikakí ná ɓwě, ná mwano mwáō mú titíná mú wɛlɛ́ túkwabɛ. Asóŋgɛ́nɔ̄ sɔŋgɔ ótên. Na ónyólá mambo má ɓá méná má tití ná má wɛlɛ́ túkwabɛ. Méná ónyóláō lóba á titínɔ́ ná á tɔ pɔ́ loɓaŋgo. Díkuse lɔkɔmeya lá iwíyɛ́, bisɔ́ ɓéná diwutameya lá sú lé ndé ó kwɛmɛ ó dipitá léná dí naŋgá bisɔ́ ó ɓosó. Mɔ́ ndé lé bisɔ́ ka dio lá mudí lá ŋgínya na lé mbámb léná dí masɔ́lɛɛ́ nátɛna ómbúsɛ́ kéŋaŋ. Wúma yé ná Yesu íŋgédinɔ́ ka mwalɛ́ bisɔ́ ó ɓosó. Ní póndá á timbínɔ́ prisi dí ndɛ́nɛ pɔ́kɔ́pɔkɔ ka póndá nyaya. Bona ébɛɛ bepasi samba. Ebanjá nun Mɛlkisedɛk, kiŋá Salɛm, prisa lóba lá asám, ndé a tá ála ó ɗoŋgamɛnɛ Abraham nyena nú tá nú wá ó jananɛ kíŋe ɓwemba á namsɛ́ mɔ́. Abraham a ɓolí mɔ́ ɗoŋgo diwɔ́ lá ɗôm lá mambo mɛ́sɛ̄. Janda lá ɓosó lá dina lá Mɛlkisedɛk lé nde ná kíŋá tɛ́mɛ lá sim, tɔ ɗeŋgɛ pɛ́ ná kíŋá Salɛm, níka nye ndé ná kíŋá musaŋgo. A sí ɓɛ̂n sáŋgó, a sí ɓɛ̂n nyaŋgó, a sí ɓɛ̂n ndándá-mbia, tɔ póndá mínyá máō mí ɓotédinɔ́, tɔ póndá loŋgɛ́ láō dí súunɔ́. Níka ndé énɔ̄ ɓowán ɓá múná lóba, á mātiŋgamɛnɔ́ pɛ́ ɓɛ́ prisi ɓeɓé ɓɛ́sɛ̄. Ombúa, ŋgíka ɓondɛ́nɛ nún Enɔ́, nyena sáŋgó á sú nyámbámbɛ́ Abraham á ɓolínɔ̄ ɗoŋgo diwɔ́ lá ɗôm lá ndumbán. Ɓána ɓá Lévi ɓéná ɓá kusí eɓolá prisi, ɓa ɓɛ̂n ɓetésédí ónɔŋgɔnɛ túmbá ɗoŋgo diwɔ́ lá ɗôm, ka póndá mbenda, níka nye ndé ná bona sáŋgó ábū mɔ́mɛ́nɛ́, tɔ ná ɓaɓɔ́ pɛ́ ɓá púsinɔ́ ndé ó dibum lá Abraham. Nde nú nyéná nú tití ó ndándá bú nyá-mbiya, a tá á nɔŋgɔ́ ndé Abraham ɗoŋgo diwɔ́ lá ɗôm, á namsɛ́ pɛ́ nú nyéná nú ɓɛ̂n dikaki. É tití penda ná nú sadi ndé á mánamsa ɓɛɛ́ na nú nubuki mɔ́. Owân ɓato ɓá mawɔ́ ndé ɓá manɔŋgɛɛ́ ɗoŋgo diwɔ́ lá ɗôm. Ndé ótên yé ndé nú é ɓolá ɓɛ nɔ́ mbóŋ ná eloŋgɛ́. Nde jená dí kwáláná, Lévi mɔ́mɛ́nɛ́ nyéná nú mánɔŋgɛɛ́ ɗoŋgo diwɔ́ lá ɗôm, a sáwó mɔ́ toŋgoya na Abraham. Eɓánjá a tá a díá ó dibum lá sáŋgó áō, ndí póndá Mɛlkisedɛk á ɗoŋgámɛnɔ́ Abraham. É ɓɛ́tɛ́ ná toŋgoya na eɓolá prisi yá ɓona Lévi, kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́ ní lóndí etá. Eɓánjá ómónyá áō ndé mbéndá túmbá dí kusínɔ́ é ɓókinɔ́. Onyólá njé é tánɔ́ pɛ́ é púlá ná nyaya prisi ní pɛ́pɛ́ é búse ka póndá nyaya Mɛlkisedɛk ó mlópo mákwala ná ka póndá nyaya Arɔn e. Onyólá ná eɓolá prisi é weŋgísá ntɛ́, kɛ mbéndá pɛ́ nyaŋgámɛn weŋgisanɛ. Eɓánjá nú nyéná ónyólá áō ndé níka é kwálá ɓɛnɔ́, awúndɛ ó túmbá dípɛ́pɛ́ léná moto áō tɔ mɔ́ a sí ɓoledi diyɔ. Eɓánjá é bíá ná sáŋgó á sú a búsi ndé ó Yuda, túmbá léná Móse á sí ɓaŋnɔ́ dina onyólá eɓolá prisi. Ndé maɓeŋgá télamɛ ná ɓwě, yɛ́tɛ́ ná ó ɓowán ɓá Mɛlkisedɛk prisi ní pɛ́pɛ́ e búsi, nyéná ní sí timbí prisi ka póndá mbéndá ɓetésédí ɓé yobo, nde ka póndá ŋgínya loŋgɛ́ léná dí sí mányamɛ. Eɓánjá a kusí mbóŋ ná, We ndé prisi pɔkɔpɔkɔ ka póndá nyaya Mɛlkisedɛk. Mbéná ɓosó e wédisɔ́ ŋgínya onyólá ɓɔɓɔ láō na kaó ní sí mátōmbwanɛ́. Eɓánjá mbéndá e sí ta é timbísɛ́ tɔ lambo ná kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́. Ndé dipitá lá ɓwǎm̀ dí búki dîn dí wáná ɓɛ́, léná ónyólá áō ndé dí masíseanɔ́ ɓɛɓɛ na lóba. Nde kaná níka é sí tanɔ́ é ɓola ɓɛ é si ɓɛ́ kana lá sɔŋgɔ. Eɓánjá ɓaɓɔ́ ɓá tá ɓá timbá prisi é si ɓɛ́ kana lá sɔŋgɔ. Nde mɔ́ a timbí ndé mɔ́ na kana lá sɔŋgɔ, onyólá nú nyéná nú kwálá mɔ́ ná. Sango akansongo asi mende jombwe wende prisi pokopoko kaponda nyaya Melkisedek. Nikande Yesu atimbino mubambe mbonga male mabuki mane bwam. Bane bata prisi gita ebanja kwedi esita je selena batingame pokopoko. Ndemo kana tingam no na tena obwindeya. Abende ebola prisi esibabo. Onyola nika amawale pe sunga onya ni loni mbum. Babena bamasise bebe na loba tongo ya namo. Kana inolonge bebe bese amasoso meye onyola bu. Ebanja nika prisi ni ndene. Nde dita na ojanga membene. Nyena nye bosangi. Nisi ben jom. Nisi ben misan. Ni pandi etum na babobe. Nya sambu kamonyese. Nyena ni titi etom kayine prisi indene. Osele bola mabea bunyate. Onyola miobe ma omomene. Todenge onyola miobe matumba. Ebanja boli nika ngedi po onyola yese. Kana boli no momene kajabeya. Ebanja mbenda ematese nde bato babobi prisi indene. Nde eyala songo. Nyena ni poyo mbusa mbenda. Etese nde muna nyena nye na kengenge. O bona ebe. Bepasi lombi. Mom malambo. Manje kwalbe mwende na. Ibende prisi nindene nyena ni jai. Odiala mom. Labe yedi banya sam omon. Mubolie uma bosangi. Na mnoko mambale. Mwena sango alongino. C'est moto. Ebanja prisi ndene te. Etese bende obola mabea mada na mamaya. Onyola nika. Ye lambo di mapule na ninpe. Ebene lambo obola kajabeya. Abete owase. Ke asiwusa tobe prisi. Ebanja bato bebe na ba mabole mabea kaponda mbenda. Nge ba mabole ya no. Yende dinge dinge na bowan ba mambo mamon. Kana Mose abi sabe no na loba. Niponda atano apula longa mnoko na Ombwa na oponge mambo mese kaponde yemban eliabe wa omudongo. Etatan mo akusi ebolo ebuki yene jasame. Kana atimbi no muwale male mabuki mane bwam. Mena maboki ombonya makaki mabuki mane bwam. Ebanja male maboso mabete kanisi ben misan. Ke epolo esi wusapebe onyola mapepe. Ebanja biala bamisan nde akwala no babona. Ombwa ni ami mapo ekwali sango. Mena na mende nonyo male mapenya na ndabwa Israel na ndabwa Yuda. Seto nya ya male mena na tano na nyo na basango babu. Bunya na kweno babo dia o busane babo o Egipto. Ebanja basita batingame na malemam. Tomba na sitape nombwea onyolabu ekwali sango. Nde male na mende nonyo na ndabwa Israel. Ombusa mimia mende na. Na mawele mbenda omongele mabu. Na matilamo omilema mabu. Na mende be babo loba. Babo pe ba mende bemba tumba ekwali sango. Ton moto asi mende pe liye mwenjao tomuna sango na bia sango. Ebanja bese ba mende biamba. Botia mutu na tena mutudu onyolana na mende lakise miobe mabu na si mende pe tongele mause mabu. Kana amabele no man na male mapenya. Amalanga nde mane kamedun. Denje yedun. Yena ema nonge minya. Ele bona ebe be pasi di bois. Male maboso pe mata mabene betesedi onyola bolia la loba. Na uma bosangi ya ninu wase. Ebanja munoko muta mulonga be. Sola ola boso lena otende etese ne tukana tebedi. Na bewolo betesebe batano. Di mabela bɛɛ ná wúma bosangi. Ómbúsɛ Keŋan e lóndɛ be ɓá, ndé munɔkɔ mwena mú bela ɓɛ́ ná bosangi bó péti mwénɔ̄. Mú ɓɛ̂n tíɔ lá gol lá disɛ lá benumba na elimba malé, yé ná e lalá ɓɛ́ gol wúma yɛ́sɛ̄. Oten ndé ewá gol ya mana yénɔ̄, na etúmbú á Aron yé ná í kéki, na ɓɛ bapá ɓá maɗále ɓá malé. Omɔ́ áō pɛ́ Kerubim ya bosaŋgi yé ná í kúdúmán ŋgútá dɔlisanɛ. Mambo méná dí sí mapúlanɔ́ kwáleya tatan diwɔ́-diwɔ́. Níka sɔ́ ndé mambo mátánɔ́ má tésɛ ɓɛ. Krisi yé ná í maɓoleyɛ́ í míŋgíá ó munɔkɔ mwá ɓosó póndá yɛ́sɛ̄. Ndé ómú múlóndɛ́ míɓá, prisi níndɛ́nɛ mɔ́mɛ́nɛ́ ndé é míŋgeyɛ́ ótên mbútɛ́ ŋgedi pɔ́. Nde níka e sí maɓolanɛ, é sí ɓɛ́ mayá méná á maɓolanɔ́ onyolá áō mɔ́mɛ́nɛ́ na ónyólá mawusɛ́ má ɓato. Níka ndé mudí músáŋgí mú mabísɛnɔ́ na ŋgeá wúma bosáŋgí bó pétí e sí ta e mátélamɛ. Ka ná munɔkɔ mwá ɓosó mú tánɔ́ mú díá mú tɛ̂m. Mwé ndé edíŋgɛ́diŋgɛ ónyólá póndá tatan, ó lyɛ̂ ná mabeya má ɗá na má mayá méná má mawána ɓɛ́, má sí mawɛlɛ́ ɓola ná dói lá muléma lá núnú máɓoleyɛ́ dí ɓɛ́ na kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́. Eɓánjá kaná yénɔ́ ndé maɗá na benyɔ̂n na nyay na nyay á jówɛ́ na madíɓá. Yé ndé betésédí béyoɓo, bená bé ɓɛ́n gínya nátɛ betésédí ɓá pényá bépɔ. Nde Kristo a pɔí ka prisi níndɛ́nɛ, nyá mambo má bwâm má mɛ́ndɛ́ pɔ́. A tómbi ó munɔkɔ mwá asám na múpétí, mwéná mú sí lógá ɓɛ́ na mǎ, níka nyɛ ndé ná, mwéná mú tití máɓɛ̌n ɓé wekédí, í ŋgédi ó wúma bosáŋgí bó pétí ŋgedi pɔ́ ónyólá yɛ́sɛ̄. Sétɔ na mayá má tutá mbódi, na ɓána ɓá nyaka, ndé na mayá máō mɔ́mɛ́nɛ́. A bolí dikɔtí lá ɓeɓé ɓɛ́sɛ̄. Eɓánjá yé tɛ́ ná mayá má tutá mbódi, na má myǒm má nyaka na dibudú lá mɔ́dí má nyaka, lé ná dí myasá ɓɛ́lɛ́ ɓá mbindo, basáŋgisɛ-sáŋgisɛ lé yoɓo. Kɛ́nɛ́ ní mayá má Kristo, nyé ná tɔ́ŋgwea na mudí má bwindeya a bolí lóɓa nyolá áō ka jabeya dí sí ɓɛ́n dipɛ̌ny, má sí mɛ́ndɛnɔ́ sáŋgisɛ dói lá nyǔ lá muléma na sumwa beboló ɓá kwédí ó bolia lóɓa lá loŋgɛ e. Onyólá níka ndé énɔ́ muwáleda malé má pényá, ná ónyólá kwédá áō nyé ná nyé dikɔtí lá myǒɓé, míná mí tá mí ɓolánɛ́ ó malé má ɓosó. Ɓá ɓenda ɓá bela ɓɛ́ ɓá kúsɛ saŋgó lá bwindeya, lé ná dí díáɓɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ dikakí. Eɓánjá moto a díi tɛ́ byala ka malé, má maɓáma ndé, kɛ nú moto nú dí mɔ́ a wédi. Onyólá ná má malé má maɓɛ́nɛ́ ndé ŋgínya, kɛ nú moto a wédi. Masí ɓɛ́ ŋgínya yé tɛ́ ná nú nú dí mɔ́ a ɓédi loŋgɛ́. Onyólá níka, malé má ɓosó pɛ́ má sí ta má nyɔ́ɓɛ é sí ɓɛ́ mayá. Eɓánjá ní póndá Móse á ɓɔ́lɛ́nɔ́ láŋgo ya túmbá lɛ́sɛ́ mieká má mpéndá myɛ́sɛ̄, na mɔ́ á nɔŋgɔ́ mayá má ɓána ɓá nyaka na má tutá mbódi. Níkamɛ́nɛ́ pɛ́ na madíɓá na nyɔ á míɗɔŋgi í molɛ́ na isɔp, á myasɛ́lɛ́ mɔ́ ó kálati mɔ́mɛ́nɛ́ na ó mɔ́ nyá túmbá lɛ́sɛ̄ pɛ́. Mɔ́ ná, Man mɛ́ ndé mayá má malé méná lóɓa á nyɔ́dinɔ́ na binyɔ́. A tá pɛ́ á myasɛ́lɛ́ mayá mulemulem ó munɔkɔ na ó ɓelóŋgisán ɓɛ́sɛ̄ ɓá ɓolia lá lóɓa. Ka póndá mbéndá mambo mɛ́sɛ̄ má masáŋgisa ɓɛɛ́ pɔ́n ndé na mayá, é sí ɓɛ́ kóma lá mayá lakisɛ dí tití. Ka ná edíŋgɛ́diŋgá mambo má mɔ́ny, e sáŋgísá ɓɛ́ nɔ́ nínka, kɛ́ mambo má mɔ́ny mɔ́mɛ́nɛ́ ma ŋgá mɛ̂n sáŋgisa ɓɛɛ na mabeya mábúkí mánɛ́ ɓwǎm̀. Eɓánjá Kristo a sí ŋgedi ó wúma bosáŋgí í pɔŋgɔ́ ɓɛ́ na mǎ, yé ná yé edíŋgɛ́diŋgá yá mbálɛ, Nde íŋgedi ndé ómɔ́ny mɔ́mɔ́nɛ́, ó tɛ́mɛyɛ bisɔ́ Tatan ó ɓosó ɓá lóba. Sé tɔ pɛ́ ó ɓola mɔ́mɛ́nɛ́ ka jaɓea jǐta lá ŋgedi, ka ná prisi ní ndɛ́nɛ e míŋgianɔ́ ó wúma ɓosáŋgí mbútɛ́ na mwɛ ná mayá. E ɓɛ́ tɛ́ níka, kɛ a wusá ta ka jǐta lá ŋgedi nátɛ́ na ɓó kabɛ lá wásē. Nde Tatan a pɔí ndé ŋgedi pɔ́ mɔ́nɛ́ ó súla póndá, ó sumwa myǒ ɓé toŋgoya na ɓola lá mɔ́mɛ́nɛ́ ka jaɓeya. Ka ná é tɛ́ sɛ́ ɓɛlɛnɔ́ ɓato ó wɔ̌ ŋgedi pɔ́, ɗeŋgɛ muká mú mapɔ. Níka ndé Kristo pɛ́ á ɓolínɔ́ mɔ́mɛ́nɛ́ ŋgedi pɔ́ ó ɓambɛ myǒ ɓé má jǐta lá ɓato. Nde a mɛndɛ́ pɛ́ tɛ́ pɔ ŋgedi dí lóndɛ́ íɓá, sé tɔ ónyólá ɓoɓé, ndé ó wánea ɓá ɓé náh ɓá meŋgɛlɛ ɓona ébɛɛ ɗóm lá ɓepasi. Eɓánjá kaná mbéndá nyálɛ́ dinɔ́ ndé e díŋgá diŋgá mambo má ɓwǎm̀ má mɛ́ndɛ́ pɔ́. Sé tɔ jɛ́nɛnɛ lá mbálɛ lá má mambo mɔ́mɛ́nɛ́. E tití ná é wɛlɛ́ timbisɛ ɓawánɛ́ mabeya ná kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́, ɓéná ɓá maɓolɛɛ́ mɔ́ mbútɛ́ é sí ɓɛ́ tona. E sí ɓɛ́ tɛ́ níka, ɓá sí wusa jesɛlɛ ɓola lá mabeya é. Eɓánjá ɓá ɓéná ɓá maɓolɛɛ́ níka, ɓasáŋgísá ɓɛ tɛ́ ŋgedi pɔ́, kɛ ɗói lá buu lá muléma dí sí wusa pɛ́ bísɛ ɓaɓɔ́ náh ɓé ɓoɓé. Nde mbútɛ́ man mabeya má mumwɛ́lɛ́ jɔŋgɛlɛ lá myǒ ɓé. Eɓánjá mayá má myǒ má nyaka na má tutá mbódi má tití náh má sumwá myǒ ɓé. Onyólá níka ní póndá pɔ́inɔ́ ó wásē a kwáli ná, O sí púli mabeya má mayá tɔ má maɗá ndé o weké dimbá nyólo. O sí ɗɔlisan mabeya má dísɛ tɔ m'ébúla. Na mbá ná kwálá ná, ‘Ombwá, na mápɔ!’ Eɓánjá ónyólá ndé é tiláɓɛnɔ́ ó mbɔm má kálati, ó ɓola jemea lɔ́ŋgɔ́ a lóba. A sɛ́lɛ́ kwála ná, o sí púli mabeya má mayá tɔ má maɗá. O sí ɗɔlisan mabeya má dísɛ tɔ m'ébúla. Mená ka póndá mbéndá má ŋgámɛ́n ɓola ɓɛ. Tɔ ɗeŋgɛ a makwála ná, ‘Ombwá, na mapɔ̌ ó ɓola jemea lɔ́ŋgɔ́.’ A ɓósɔ́ ɓetɛ́sédi ɓá ɓosó ŋgínya, ná á tɛ́sɛ ɓá mbúsa. Ónyólá dí jemea ndé dí sáŋgísá ɓɛnɔ́ toŋgoya na jaɓea Yesu Kristo á ɓolínɔ́ nyólo áō ŋgedi pɔ́ ónyólá yɛ́sɛ̄. Prisi tɛ́ e matɛ́mɛ́ ó ɓoleya búnyá na búnyá, ó wána milemlem má mabeya jǐta lá ŋgedi, méná má tití náh má wɛlɛ́ sumwa myǒ ɓé. Nde mɔ́ a ɓolí ndé jaɓea diwɔ́ mɛ́nɛ́ ónyólá myǒ ɓé, na mɔ́ á jǎ ó diyá lá môm lá lóba ɓeɓé ɓɛ́sɛ̄. Ó jɛŋgɛlɛ nátɛɛ ɓasíŋgedi ɓáō ɓɛ́sɛ̄ ɓá timbísá ɓɛ́ elóndá mataŋgá máō. Eɓánjá ónyólá jaɓea diwɔ́ ndé á ɓolínɔ́ náh ɓá ɓéná ɓá sáŋgísá ɓɛ́ ɓá timbe ná kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́ ɓeɓé ɓɛ́sɛ̄. Mudí mú sáŋgí pɛ́ mú maɓolá bisɔ́ mbóŋ níka. Eɓánjá á kwáli nɔ́ ná, Man ndé mé malé ná mɛndɛ́nɔ́ nyɔ́ na ɓaɓɔ́, ombusá mímíá. Sáŋgó a kwáli pɛ́ ná, na mawɛ́lɛ́ mbéndam ó miléma mábū na matilá mɔ́ ó mɔŋgɛlɛ mábū. Nde na sí mɛndɛ́ pɛ́ jɔŋgɛlɛ myǒ ɓé mábū na mawusɛ mábū. Nde myǒ ɓé mí lakísá ɓɛ tɛ́, kɛ jaɓea lá ebúlá dí sí ɓaɓola ɓɛ pɛ́. Á ɓona te, ka ná jɛ́nɔ́ mbáki náh toŋgoya na mayá má Kristo, di míŋgíá ó wúma ɓosáŋgí, ó ŋgiyá pényá na nyá lóŋgɛ́. Nyéná á tɛ́sɛyɛnɔ́ bisɔ́ tɔ́mbɛ́ ó ekéŋa, níka nye ndé ná eyobó áō, ka ná dí ɓɛ̂nnɔ́ pɛ́ nîŋka prisi níndɛ́nɛ ó mɔ́ nyá ndáɓo á lóba. Di sí seye sɔ́ ɓɛɓɛ na muléma má mbálɛ na dúɓɛ dí lóndí, na miléma jɔŋgɛlɛ lá ɓoɓé dí tútá ɓɛnɔ́, na manyɔ́lo mówá ɓɛ́ na madíɓá má sáŋgí. Dí tiŋgamɛ ó púsɛlɛ lá dipitá lásû ná káŋ. Eɓánjá nú núɓolí dikaki e mbálɛ. Jɔ́mbwanɛ́ mɔɔ́ na núnɛ́, ná júmwɛlɛ ndóló na ɓeɓoló ɓá ɓwǎm̀. Di sésɛ́lɛ́ já kɔtɔ nɛɛ́ lásû, ka ná ɗoŋgo ɓá maɓolanɔ́. Nde jɔ́mbanɛlɛɛ́ ndé sepɔ́ŋ kaná lómɛ́nɛnɔ́ ná búnyá bó másíseya ɓɛɓɛ. Eɓánjá ye tɛ́ ná di maɓolá ɓoɓé, Na mbonsan ómbúsá bisɔ sɔntanɛ mbálɛ, kɛ jabia lé búlá dí sí díá pɛ́. Búka tɛ́ maladi má jɛŋgɛlɛ lá muká nde ɓaɓada wéá, ye ná í mɛ́ndɛ́ sínɛlɛɛ́ ɓá pamó. Moto a búli tɛ́ mbéndá mósi, kɛ a mawɔ́ e si ɓɛ́ ndedí ó mundumbu mwá mbóŋ íɓá tɔ ílálo. Binyɔ́ dutíá sɔ́ njíka bekɔ́kísédí ɓé ndɛ́nɛ nú nyéná nú maɗakeyɛɛ́ mú ná lóɓa na myěndé á mɛ́ndɛnɔ́ kusa. Nyéná nú maláŋgɛɛ́ mayá má malé mɛ́ ná ónyólá áō ndé á sáŋgísábɛnɔ́ ke ye mekalambo. Nyéná nú méŋgísɛ́ pɛ́ mudí má ndedí. Eɓánjá dibí nú nyéná nú kwálí ná, Mba ndé na makunɛ, mba ndé na mɛndɛ́ timisɛlɛ, na ná sango a mɛndɛ́ káisɛ túmbá láō. Ye maladi ó kɔ́ ó mǎ má lóɓa lá loŋgɛ́. Ɔŋgɛ́lɛ́ mínyá má kwaŋ mɛ́ ná ómbúsá paínsabɛ lá nyú lótánɔ́ lówɛlísánɛ́ jǐta lá bewɛnjí ɓá sese. Múdi mɔ́ lotésɛ́ ɓɛɛ ó eɓóko ná lɔ́lwâɓɛ na takisabɛ. Múnɛ múdi pɛ́ lolatí mwembá na ɓá ɓéná ɓá kusí mulemlem má lambo. Eɓánjá lotá lóbwá sese mwembá na ɓá ɓéná ɓá tá ó ɓeboa. Lemédi na munyɛŋgɛ ná ɓéma ɓá nyǔ ɓé dumbabɛ kaná lóbínɔ́ ná loɓɛ̂n ɓéma ɓé búkí ɓên ɓwǎm. Ɓéná ɓé matiŋgamɛ, losá sumwɛ́ ó mbákilénɔ̄, nyéná ndí ɓɛ́n bowɛ́n bóndɛ́nɛ. Eɓánjá ní mapúlá ná lóɓɛ́ títímbɛ́ ná ónyólá ɓola lá jémea lá lóɓa lókuse njé é diáɓɛ́lɛ́ binyɔ́ dikaki. Eɓánjá sɔndɔ a póndá nîŋka. Nú nyaŋgámɛ́ ḿpɔ a mápɔ, a sí mɛndɛ́ tíndía. Nú tɛ́m ná Sim a mɛndɛ́ ɓɛ́ loŋgɛ́ ónyólá dúɓɛ. Ndé a timí tɛ́ mbúsa mudí máō mú sí madɔlísánɛ́ mɔ́. Nde bisɔ́ di tití ɓatimbɛɛ́ ómbúsa ó wala ó dibúmbé, nde ɓadúɓedi ó suŋ. Bo na Ebɛɛ ɗóɓolɛ́ bepasi ne wɔ́. Nde dúɓɛɛ lé dé lakisanɛ dí ɓám, ónyólá mambo dí pitɛ́ɛ́nɔ́. Mbáki dí lóndí, ónyólá mambo dí sí mɛ́nɛnɔ́. Onyólá áō ndé ɓato ɓá kwaŋ ɓá kusínɔ́ mbóŋ á ɓwǎm̀. Onyólá dúɓɛ ndé dí mémbanɔ́ ná mundi mwá wásé mú wékáɓɛ́ ndé na eyala lóɓa, ka nyéná mambo má mɛ́nɛnɛ́ má sí wú ó njé e mɛ́nɛnɛ́. Onyólá dúɓɛ ndé Abɛl á ɓolínɔ́ lóɓa jabia dí búkí lá Kaín ɓwǎm̀. Onyólá áō ndé á kusínɔ́ mbóŋ ná e nú tɛ́m ná Sim, kaná lóɓa á ɓolínɔ́ mbóŋ ónyólá jabia láō. Onyólá pɛ́ ndé á díánɔ́ a matɔpɔ tɔ ná á wédinɔ́. Onyólá dúɓɛ ndé Enɔk á tánɔ́ á nɔŋgɔɓɛ ná a sɛ́nɛ́ kwédí, a sí ta pɛ́ ɛ́nɛnɛ. Eɓánjá lóɓa a tá a nɔŋgɔ́ mɔ́. Onyólá ná ó bíá ná a manɔŋgɔɓɛ, a tá a kusá mbóŋ ná lóɓa a dɔlísân mɔ́. Ndé é sí ɓɛ́ dúɓɛ a tití ná á dɔlísánɛ́ bisɔ́. Eɓánjá tɔnjá nú mapɔ̌ na lóɓa, aŋgámɛ́n dúɓɛ ná lóɓa e, na ná mɔ́ ndé a maɓolɛɛ́ ɓá ɓá mapulisɛɛ́ mɔ́ bowɛ̂n. Onyólá dúɓɛ ndé Nóa á tánɔ́ á kusánɛ́ lóɓa bebísédí ónyólá mambo méná má sí ta má májɛ́nɛnɛ́. Na mɔ́ ónyólá ɓɔŋgɔ ɓá lóɓa, a pɔŋgɔ elimbi ó suŋga ndáɓo áō. Onyólá áō ndé á kwésɛ́nɔ́ wásē muká, na mɔ́ á timbá saŋgwa tɛ́mɛ lá Sim dí mawɛ́ ó dúɓɛ. Onyólá dúɓɛ ndé Abraham á tánɔ́ á seŋganɛ ní póndá á ɓéláɓɛnɔ́, á súmwɛ́, á alá wúma yé ná á tánɔ́ áŋgámɛ́n kusa ka saŋgó. Nde a tá ála, e sí ɓɛ́ bíya wúma á mālanɔ́. Onyólá dúɓɛ ndé á tánɔ́ á já ó ekombo á dikakí, bíá ná ó mwɛ̌n ékombo. A tá ndé á já ó binɔkɔ, ɓána Isak na Yakɔb, ɓasaŋgwedi ɓá mulemlem má dikakí mwembá na mɔ́. Eɓánjá a tá eŋgɛ́lɛ́ mundi mú ɓɛ́n ɓebókédí ɓé ɓám, mwéná mulóŋge ɗáō na mubóke ɗáō e ndé lóɓa. Onyólá dúɓɛ ndé Sara á kusínɔ́ ŋgínya ó ɓota mbota, tɔ ná á tánɔ́ a mátɛmbɛɛ́. Ebanjá a tá a dúbɛ́ náh nú núbɔlí dikaki embálɛ. Onyólá nika ndé moto mɔɔ́ nú tá ndé bíá náh a máwɔ́, a yáenɔ́ dimuti ka ŋgéŋgéta mɔ́í na ka mukókó má sáwá múnja mwé ná mú sí māwɛlɛɛ́ sɔŋgɔɓɛlɛɛ́. Ɓân ɓɛ́sɛ̄ ɓá wɔ́nɛ́ ndé dúɓɛ, e sí ɓɛ́ kusa dikakí, nde ɓá tá ɓɛ́nɛ́ mɔ́ etûm wónɛ́. Ɓá sɔ́ mápɛ́ mɔ́, ɓá púsɛ́lɛ́ náh ɓé ndé ɓɛ̌n na ɓaɗaŋgwedi ó wásē. Ɓá ɓé ná ɓá makwálɛ̄ níka, ɓá mabísɛ́ ndé náh ɓá mapúlísɛ́ yábú ekombo ásómsóm. E ɓɛ́ tɛ́ ná ekombo ɓá wúnɔ́ ndé ɓá tánɔ́ ɓɔ̂ŋgɛlɛ, kɛ ɓá wusá ɓɛ́nɛ póndá ó timba ótên. Nde ɓá maɓóa ndé é pɛ́pɛ́ nyɔ́ŋgí, yé ná é búkí yénɛ́ ɓwǎm̀. Níka nyɛ ndé náh yá mɔ́ny. Onyólá níka, lóba pɛ́ a sí mabóá isɔ̂n ó ɓéla ɓɛɛ lóba lábu. Eɓánjá a ɓosán ɓaɓɔ́ mundi. Onyólá dúɓɛ ndé Abraham á ɓolínɔ́ Isak ka jabeya ní póndá á kekáɓɛnɔ́, mɔ́ nú tá nú kusá dikakí a ɓolí pɔɔ́ mwáō mwá múna ka jabeya. Mɔ́ nyé ná nú kusí eyala ná, O Isak ndé mbotangɔ́ e mɛndɛnɔ́ kusa dina. A tá a dutiá ná lóba e ná á pumbwɛ́lɛ́ ɓá wédí. Onyólá níka a timbí kusa múna áō nde níke tá ndé kedíŋgɛdiŋgɛ. Onyólá dúɓɛ ndé Isak á námsɛnɔ́ Yakob na Esau onyólá mambo má mɛndɛɛ́ pɔɔ́. Onyólá dúɓɛ ndé Yakɔb a mala ókwédí, á námsɛnɔ́ mɔɔ́ na mɔɔ́ nyá ɓána ɓá Yosɛf na mɔ́ á núŋgámɛ́ wásē ó súla etumbɔ áō. Onyólá dúɓɛ ndé Yosɛf a mala ókwédí, á tɔ́pɛ́dinɔ́ ónyólá búsa lá ɓona Ísraɛl, á ɓolá pɛ́ byanédí ónyólá ɓewesé ɓáō. Onyólá dúɓɛ ndé nipóndá Móse á yábɛ́nɔ́, sáŋgó na nyaŋgó ɓá wutínɔ́ mɔ́ myɔ́ di mílálo. Eɓánjá ɓá tá ɓɛ́nɛ́ ná nú múna a ɗɔlí, ɓá si ɓwé byanédí ɓá kíŋgɛ ɓɔ́ŋgɔ́. Onyólá dúɓɛ ndé Móse ní póndá á kokínɔ́, a ɓáŋginɔ́ ó ɓélabɛ ná múna Farao nyá múto. A tá á pɔsɔ ó takisa ɓɛ mwembá na túmbá lá lóba, búka ó bwánɛ ɓoɓé munyɛŋgɛ má so na póndá. Kanɔ́ á tánɔ́ á láŋgá bosámbó ɓá Kristo ka mbwaŋ múndɛ́nɛ búka ɓémá ɓá Ejipto. Eɓánjá a tá á sɔkɛ́ mísɔ ó bowɛ̂n. Onyólá dúɓɛ ndé á súmwɛ́nɔ́ ó Ejipto, a si ɓwé maliŋgá má kíŋgɛ ɓɔ́ŋgɔ́. Eɓánjá a tá a tɛ́mɛ́ ka moto nú mɛ́nɛ̌ nú núsí mɛ́nɛnɛ̄. Onyólá dúɓɛ ndé á tésɛ́nɔ́ pasa, á myasɛ́lɛnɔ́ pɛ́ mayá ná mubúmbisedi a sí búmbísɛ́ ɓána ɓábu ɓá ɓosó. Onyólá dúɓɛ ndé ɓá tómbinɔ́ ó tétena múnja mú ŋólɛɛ́ bíá ná mundi, ndé ɓato ɓá Ejipto pɛ́ ɓá kekínɔ́, na ɓaɓɔ́ ɓá lɔ. Onyólá dúɓɛ ndé ɓedimá ɓá Yeriko ɓé kwédinɔ́, ní póndá ɓá yɔ́mbinɔ́ díŋgɛlɛ mɔ́ mí nyá samba. Onyólá dúɓɛ ndé múta mbamba Rahab a sí tanɔ́ áwɔ́ mwembá na ɓá mayaŋako, ka ná á tánɔ́ á kasá ɓalɛɛ́ sɔ̂ŋ tanɛɛ́ mundi na musaŋgo, ná ɓá te pɛ́ kwála ná njé. Póndá e sí wusa pɛ́ diambá ó kwála ónyólá Gidéɔn na Barak na Simson na Yɛfta na David na Samwɛl na ɓatɔpedi ɓá mudí. Bena onyólá dúɓɛ ɓá tá ɓá púká maneya, ɓá ɓola tɛ́mɛ lá sim, ɓá kusa makakí, ɓá dibisɛ ŋgila mindumbu, ɓá dimsɛ ŋgínya wéá, ɓá súɓa wɔ́ na pɔ́, ɓé mbámɛ́ ó mbúsá diɓóa, ɓá ɓɛ́ ŋgínya ó ɓwemba, ɓá búká milɔ́ má ɓilá má ɓápɛ́pɛ̄. Bíto ɓá kusí pɛ́tɛ́ ɓá wédí ɓábú ɓéná ɓá pumbó. Ɓapɛ́pɛ́ ɓá takisá ɓɛ, ndé ɓá séme dikasa tésɛ ɓɛ lá wonja, ná ɓá kuse ɓepumbwédí ɓá kwédí ɓé pétí ɓwǎm̀. Ɓapɛ́pɛ́ ɓá yɔyɔ́ ɓɛ, ɓá kusá mbɛ́ti na ŋgata na ɓeboa. Ɓá tá ɓaŋgwá ɓɛ́ maɗále, Ɓá keká ɓɛ́ na bitakisan, ɓá kɛ́ ɓɛ́ na sɔɔ́, ɓá gbá ɓɛ́ na pɔ́. Ɓá yamáyámánɛ́ na ɓeɓo ɓá míɗɔŋgi na ɓá mbódi ó nyólo. Ɓá ɓɛ́ pásá loŋgɛ́, ɓá takisa ɓɛ, ɓá túsa ɓɛ. Ɓaɓɔ́ ɓé ná wásē é sí tanɔ́ wúma ja. Ɓá yéŋgá ndé ó beyáŋ na ó miɗóŋgó na ó milómbá na ó misímá má wásē. Ɓá mbɛ́sɛ̄ ndé ɓá sí kusí njé e díáɓɛ́lɛ́ ɓaɓɔ́ dikakí, tɔ ná ɓá kusí nɔ́ mbóŋá bwâm ónyólá dúɓɛ lábu. E ɓá já lóba a tá a ɓoŋsánɛ́ lambo dípétí bwâm ónyólá sú, ná ɓaɓɔ́ ɓá sí pɔ̌ ó ɓelóndédí ɓá kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́ e si ɓɛ. Bona e bɛɛ ɗóm lá bepasi na béɓá. Ónyólá níka, ka na di dinga bɛlɛ nɔ́ sɔ na níŋga diwindíwindí lá ɓato ɓá mbóŋ. Bisɔ pɛ́ di sumwe mambo mɛ́sɛ̄ má didísɛ bisɔ na bobé bo sambi ɗameyɛ́ bisɔ mboa. Di nyemílá na títímbɛ́ ó pembisan di tɛ́sɛ́ ɓɛ́ bisɔ ɓosó. Jɔ́ŋgbo Yesu nú maɓoteyɛ́ dúɓɛ, nú mapɔlɛ́ pɛ́ mɔ́ ó su. Nyé ná ó mulópo mwá muta mwéná mú tá mú naŋgá mɔ́ ó ɓosó. A tá a wɛ dísánɛ́ mbásá, a si dúɓɛ́ isɔ̂n, na mɔ́ á jiá ó jǐá lá môm lá bejedí ɓá lóba. Ɔŋgɛ́lɛ́ nú nyéná nú tá nú wɛ dísánɛ́ níŋga ewɛnjí, ɓato ɓá ɓoɓé ɓá tá nɔ́ ɓá anánɛ́ mɔ́. Ná lo sí wɔlɔ́ na ɓɔɓɔ ó mindi mányu. E ɓánjá lo sí ta lo mátɛ́mɛnɛ ewɛnjí liŋgisɛ, ɓoɓé ná tɛ mayá má kómeya. Lo dímbédi jǒmɛlɛ léná dí ɓolá ɓɛ́ binyɔ́ ka ɓá naná. Amunam o sí yaŋgá kɔkisɛ lá saŋgó o sí timbíá kɛ́ a madómíá wa. E ɓánjá saŋgó a makɔkisɛ nú nyéná á tɔ́ndi nɔ́. A madípá ɓɛ́sɛ á mémbanɔ́ ka ɓána ɓáō. Binyɔ́ wɛ lísánɛ́ kɔkisɛ, onyólá na lóba a maɓolánɛ́ ndé binyɔ́ ka ɓána. E ɓánjá njíka múna saŋgó á sí makɔ́kisɛ nɔ́ e. Ye tɛ́ na binyɔ́ lo sí makusá kɔkisɛ lé dá ɓɛ́sɛ̄ ɓá ŋgámɛ́nɔ́ kusa. Kɛ́lɛ ndé ɓána ɓá sɔ́mbɔ́, lo tití ɓána ɓá mbóa. Basaŋgó ɓá su ɓé yobo ɓá tá ɓá kɔ́kísɛ́ bisɔ́. Nde di tá tɛ́ ndé di ɓolá ɓaɓɔ́ edúɓɛ́. Di sáŋga ɓɛnsɔ́ ɓeŋgasi bisɛ bisɔ́ mɛ́nɛ́ ó wásá sáŋgó á midi búka níka. Na di ɓɛ́ loŋgɛ́ e. E ɓánjá ɓaɓɔ́ ɓá tá ndé ɓá kɔ́kísɛ́ bisɔ́ ónyólá so na póndá ka póndá jɔŋgɛlɛ lábu. Nde mɔ́ a makɔ́kísɛ́ ndé bisɔ́ ónyólá bwǎm̀ bwá sú. Na di ɓɛ́nɛ ɗoŋgo ó bosáŋgí bwáō. Kɔ́kisɛ tɛ́ dí sí mɛ̌nɛ́nɛ́ dí bóki mɛ́nɛ́ ka munyɛŋgɛ ndé ka ndutu. Ndé ómbúsá nika dí mayéá ɓá ɓéná ɓókwáɓɛ́lɛ́ na mɔ́ bepumá ɓá musaŋgo ɓá tɛmɛ lásim. Ónyólá níka, émbɛ́ mǎ má wɔlódí na mabɔ́ŋgɔ́ má máteŋɛɛ́. Pɔŋgyá myěndé mányu maŋgeá má tɛ́m ná sim. Na njé yé ebóki é sí sɔnjɔ́, ndé é ɓɔ́lisa ɓɛ ndé. Pulísɛ́ ó ɓɛ́ musaŋgo na ɓato ɓɛ́sɛ̄. Pulísɛ́ pɛ́ sáŋgisa ɓɛ léná é sí ɓɛ́ mɔ́ tɔ moto a sí mɛndɛ́ jɛ́nɛ sáŋgó. Aŋgá mɛ́yɛ́, ná moto a sí súbísɛ́ mɔ́ mɛ́nɛ́ ndé dá lóba. Ná mwaŋgá mwá njoŋgi mú sí púmeá ó puŋgwa binyɔ́. Mwéná ónyólá ndé jǐta ɓá matimbanɔ́ mbindo. Aŋgá mɛ́yɛ́, ná tɔ mɔ̌ a sí ɓɛ́ kaní tití kɔ́njí na ekwɛ̌m ka Esau jína nyándísɛ́ mutú dáw ónyólá mɔnjɔ má ɗá mɔ̌. E ɓánjá lobína, dí póndá púli nɔ́ saŋgo a ɓonam ó mbúsá níka, a tá a ɓáŋga ɓɛ. E ɓánjá a sí kusi epólo ó játɛlɛ́ tɔ ná púli nɔ́ níka na mbémbé. E ɓánjá lo sí sísedi ɓɛɓɛ na mudóŋgó mú mawɛlɛ́ tápa ɓɛ́, na wéá í monyɛ̌ na diwíndíwíndí lá piɓo na mwítítí na mudi na mumban má muséɓá má ŋgínya na dói lá byala. Léná ɓá ɓéná ɓá tá ɓá seŋgá mɔ́, ɓá sɔ́sɔ́ ɓɛ́ dinɔ́ ná ɓá sí ɓá téá pɛ́ ɓaɓɔ́ eyala. E ɓánjá ɓá sí ta ɓá wɛlɛ́ lémbɛ mú nwekaná. To nyama nde e tá pitɛ́ mudóŋgó nyáŋgwa ɓɛ madálɛ. Dí jɛ́nɛ dí tá maladi. Ka nyéná Móse a tá a kwálá ná, Na mabwá bɔ́ŋgɔ́ bwambí na maswá mukámbilana. Nde binyɔ lo si sedi nde bɛbɛ na m'dongo mwá Síon, bɛbɛ na mundi má lóba lá longɛ, Yerusalɛm nyá mɔ́ny, na lodun lá aŋgel, na djá kɔtɔnɛɛ́, na mwembá mwá ɓána ɓá ɓosó ɓéná ɓá tiláɓɛ́ mína ó mɔ́ny. Na lóba mu káesɛ ɗaɓɛ́sɛ̄, na midí má ɓá tɛ́m ná sim, ɓéná ɓá timbí ná kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́. Na Yesu, mu wáleda malé má pényá, na mayá má myasɛlɛ, méná muláŋgó mwáō mwé bwâm búka má Abɛl. Ombwá, ná lo sí ɓáŋgá nú nyéná nú matɔpɛ́, ebanjá ye tɛ́ ná ɓá ɓená ɓá ɓáŋgí nú nyéná nú tá nú tɔpɛ́ á ɓaɓɔ́. Byala ɓá lóba ónin wásē ɓá sóŋgi. Nɛ́ ní bisɔ́ dí mɛ́ndɛnɔ́ joŋga, ye tɛ́ ná jumbɛ́lɛ nú nyéná nú matɔpɛyɛ́ lá mɔ́ny mbúsa é. Mɔ́ nyéná dói láō dí tá dí sósɛ́ wásē ónípónda mɛ́nɛ́, a bolí dikakí tata ná. Ngedi ní pɛ́pɛ na sí mɛndɛ́ sósɛ wásē mɔ́ mɛ́nɛ́ mɔ ndé na mɔ́ny pɛ́. Ɓé mbyala ná ŋgedi ní pɛ́pɛ́ ɓé maléɛ́ ndé ná má mená má masówɛɛ́, má mɛndɛ́ weŋgisanɛ, kaná má wekáɓɛnɔ́ ndé ná má mená má sí masówɛɛ́ má tiŋgamɛ. Onyóla níka, kaná dí mákusanɔ́ jania léná dí sí másówɛɛ́. Esɛ́lɛ́ bisɔ́ dí ɓɛ́ masóma. Ebanjá níka ndé dí māɓoleanɔ́ lóba na edúbɛ́ na ɓɔ́ŋgɔ́. Nyay ní māɗɔlisanɛɛ́ mɔ́. Ebanjá lóba lá sú e ndé wéá ɓona é bɛɛ ɗóm lá bepasi na ɓelalo. Tiŋgámɛ́ na ndólo á ɓona sáŋgó. Lo sí ɓaŋgísánɛ́ jesɛ lá ɓɛ̌n. Ebanjá onyólo áō ɗoŋgo ɓá tá ɓá jesɛ́ aŋgel é si ɓɛ́ bíya. Ɔŋgɛ́lɛ́ ɓá ɓeboa bíáná binyɔ́ pɛ́ lokwésá ɓɛ ndé mwembá na ɓaɓɔ́. Ɔŋgɛ́lɛ́ ɓá ɓéná ɓá matakisa ɓɛɛ́, kaná binyɔ́ pɛ́ ló diánɔ́ lobɛ́nɛ nyólo. Esɛ́lɛ́ diɓá dí ɓɛ́ ɓato ɓɛ́sɛ̄ lambo lá edúbɛ́. Nɔŋgɔ lá diɓá pɛ́ dí sí ɓɛ́nɛ́ misan. Ebanjá lóba a mɛndɛ́ káesɛ ɓato ɓá tití kɔ́njí na ɓá musonjé. Lo sí tɛ́sɛ́ muléma ó tɔndɔ lá ɓéma. Nde bwánɛ́ ndé má mená ló ɓɛ̂nnɔ́ munyɛŋgɛ. Ebanjá mɔ́ mɛ́nɛ́ a kwáli ná. Na sí mɛndɛ́ kele wá tɔ sómbe wá tǒm. Ka nyéná jɛ ná dí kwálá na muléma má mbáki ná. Sáŋgó ndé é jǒŋgwanɛ lâm, na sí mabwá ɓɔ́ŋgɔ́. Moto a ɓenama e ná á ɓolá mbánjé e. Ɔŋgɛ́lɛ́ ɓadiédi ɓá nyǔ ɓéná ɓá tá ɓá láŋgwɛ́ á binyɔ́ eyala lóba. Ombwá sú lá ɓeɗaŋgwédí ɓábū, e mbílánɛ́ jɛ́mea lábū. Yesu Kristo e ndé mlemlem, kíɛlɛ na wɛ́ŋgɛ̄ na ó bwindeya. Lo sí dutá ɓɛ́ na nyay á ɓɛ̌n ɓá ɓelédí. Ebanjá ye bwâm, muléma mwé mbamɛ́ na ndedí. Sé tɔ na maɗá méná má sí wánɛ́dí ɓá ɓá māɓolanɛ́ mɔ́ tombwanɛ. Bisɔ́ di ɓɛ̂n díyɔ léná ɓá ɓá māɓolɛɛ́ munɔkɔ, ɓá sí ɓɛ̂n wonja ó ɗéya ótên. Ebanjá mbimba má nyama ye ná mayá máō ndé prisi ní ndɛ́nɛ é tánɔ̄ é wáná ó wúma ɓosáŋgí ka jabia lá ebúlá, mí tá ndé mí dísáɓɛ́ ó mbúsá ámboko. Onyóla níka ndé Yesu pɛ́ á tánɔ̄ á taká ó mbúsá jɔmbɛ lá mundi ná á sáŋgisɛ túmbá na mayá máō. Onyóla níka, bisɔ́ pɛ́ dí búse ó mbúsá ámbóko, byále na mɔ́, dí ɓambɛ isɔ́ náō. Ebanjá di sí ɓɛ̂n mundi mú mátiŋgamɛ́ wân, di mapúlísɛ́ ndé mú mú mɛ́ndɛ́ pɔ̌. Di wánɛ́ esɔ́ lóba maɓea má sesa, toŋgoya na mɔ́ póndá yɛ́sɛ̄. Níka nye ndé ná bepumá ɓá bepopo ɓéná ɓé mapúsɛlɛɛ́ díná láō. Lo sí ɓaŋgísánɛ́ ɓola lá bwâm na sáŋga lá muléma. Ebanjá yíŋka ɓaɓea ndé lóba á ɗɔlísánɔ́. Seŋánɛ́ ɓadiédi ɓá nyǔ, sibísɛ́ binyɔ́ mɛ́nɛ́ ó wásábu. Ebanjá ɓaɓɔ́ ndé ɓá mɔ́mbwɛyɛ́ ónyólá midí má nyǔ, ka ɓá ɓéná ɓá mɛ́ndɛ́ ɓolɛɛ́ ɓoláŋgí, ná ɓá ɓole mɔ́ na munyɛŋgɛ, sé tɔ na sujumɛyɛ. Ebanjá díka e sí wusa ɓɛ́ binyɔ́ tombwanɛ. Binyɔ́ kánɛ́ ónyólá sú, di ɓá kɛ ó kayɛ́sɛ́ ná muléma másū mwé musaŋgo. Ka náh di mākekanɔ́ ó ɗaŋgwa bwâm ó mambo mɛ́sɛ̄. Ndé na momɛlɛ binyɔ́ ó ɓeŋga bola níka náh ná wámsɛ timbisabɛlɛ binyɔ́. Lóba lámu saŋgo nubusísɛ́ mutáte da mídɔŋgi nú ndɛ́nɛ. Saŋgo ásu Yesu, okwídí ónyólá mayá má malé má bwindeya, á ɓonsanɛ binyɔ́ ónyólá ebolá bwâm tɛ́ ó ɓola jemia láō. Á weke ó tete na nyuu njé á ɗɔlísânɔ́ ónyólá Yesu Kristo, nyéná nyáŋgámɛn kusɛ́ e túɓé ó bwindea na bwindeya. Amen. Na sɔ́sɔ́ médi binyɔ́ á ɓona te, na lêmi ekasa ɓé mbyala ɓá jǒmɛlɛ. E ɓányá na tilédi ndé binyɔ́ e súŋgwá kálati. Binyɔ́ bíá ná mú ná sáŋgó ásu Timotéo a mátɛ́mɛ wonja. A wámsɛ tɛ́ pɔ kɛ bisɔ́ na mɔ́ di mɛndɛ́ pɔ jɛ́nɛ binyɔ́. Soma badiyédi ɓá nyuu ɓɛ́sɛ̄ na basáŋgedi ɓɛ́sɛ̄. Ɓân ɓá Italia ɓá sóm binyɔ́. Ndedí é ɓɛɛ́ na binyɔ́ ɓɛ́sɛ̄. Amen.